A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Yaac hnamv jienv meih mbuo yaac fih hnangv nyei yiem longx nyei. Mienh muoz-doic, mangc gaax ih hnoi mbuo gorngv taux, se gorngv mbuo duqv zoux hlo, fai mbuo mienh gorngv da'faanh duqv zoux jien zoux zeqv, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Aav dangh mbuo manc-manc gorngv taux naaiv orqc. Ih zanc naaiv gorngv taux dien wuov, mbuo nzox m'nqorngv fai nzox mba'biei, deix gorngv muiz mba'biei. Mbuo nzox baac liuz nor bun mbuo sortv nqaai. Hnangv naaic ninh mbuo sic jaauv orqc, yie mbuo gorngv sic jaauv nyotc, se nyotv nyotc wuov ninh mv zeiz gorngv yuonh nyei sung nyei wuov nyungc wuov. Mbuo lorz kuaaiv sic jaauv nyotc naaic faix nyungc wuov, sic jaauv dorn. Dongh ndau zinh ndaangc sieqv dorn congx-congx mbuo ziemx ndorn daaih dapv jienv mba'dauh liuz, sortv buoz wuov, sortv buoz congx-congx wuov. Mbuo lorz kuaaiv sic jaauv dorn daaih yietv nzox baac m'nqorngv mbuo hutv mba'biei nqaai, hutv wuom nqaai liuz nor, mbuo zorqv naaic sic jaauv dorn beu jienv nzutv jienv zietc nyei liuz, nzaaux sin nzaaux baac sin liuz mbuo cuotv daaih. Mbuo yienc lui-houx, zuqv ziangx lui-houx liuz, mbuo zorqv mbuo mba'biei sortv za'gengh aengx nanv nqaai nzengc, zorqv kuaaiv sic jaauv bungx nqoi daaih liuz, aengx nanv nanv sortv sortv, nanv nanv sortv sortv liuz fengx fai faeqv faeqv dangh bun ninh nqaai. Liuz wuom mv luqc orqc, bun ninh lorqc wuom liuz. Se gorngv mbuo maaih waac biomv mba'biei ga'naaiv, fai mbuo gorngv cui mba'biei wuov, mbuo zorqv daaih cui bun ninh nqaai mingh orqc. Ninh cui dangh hnangv, mv jiex ndaangc biaa buon ziepc buon. Mba'biei nangv hnangv m'jangc dorn nyei mba'biei nor, mv lauh, ninh ziouc ndau wuov nqaai mi'aqv. Mv baac se gorngv benx sieqv dorn nyei nor, mbuo gauh ndaauv deix nor, nziex gauh lauh diqv dien. Mv baac se gorngv mbuo sortv nqaai, biomv nqaai liuz nor, mbuo nyei mba'biei naaic za'gengh sung yaac mv zueiz aqv. Ninh yaac yiem duqv camv hnoi, mba'biei nqaai daaih m'nqorngv sung nyei. Mv baac se gorngv mbuo mv duqv sortv nqaai bun ninh hnangv nor, nzox baac wuom luqc mv luqc nyei ndorn nzengc nor, mba'biei ndorn ga'naaiv-mbung yaac hec duqv mbung, hec duqv gitv. La'fapv lo haaix yaac haih nyiex duqv hec. Liuz, mbuo noic mv duqv ninh nqaai, aav dangh benx wuov yuoqv wuov gorngv nor, hanc aengx cuotv naaiv orqc, mba'biei gaengh nqaai, hanc aengx cuotv daaih zorpc jienv, hanc caux wuov wuom zorpc jienv nor, mbuo nyei m'nqorngv zinh naaic baeqc baeqc nzox hnangv, ninh yaac zueiz yaac nyouh. Hnangv naaic nor, tengx deix mbuo mienh muoz-doic maaih deix mbuo yiem zuqc laangz, mbuo nzox baac mbuo mv jangx zuqc sortv mba'biei nqaai nor, taux juangv wuov gorngv yaac namx, opv jienv ninh yaac mv yaauc hnangv naaic. Tov Ziouv tengx jienv oc, bun mbuo haih zoux duqv horpc liuz, bun mbuo haih goux mangc mbuo ganh nyei sin zaangc. Naaiv mbuo goux duqv nor, ninh mv opv zuqc nor, mbuo butv haaix nyei jauv, mba'zorng zietc nyei jauv, mv baac tengx duqv mbuo camv nyei hnangv naaic. Tov Ziouv tengx jienv mbuo orqc. Mienh muoz-doic, hnangv naaic, zanc mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Aav dangh nzung dorng liuz mbuo manc-manc daaux nqaang daaih gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Benx Ziouv nyei bou, zoux fin-saeng goux jiu-baang, buangh nzengc nyungc-nyungc gan jienv Yesu mingh. Buatc meih gengh kouv mingh zoux Ziouv nyei gouv, maiv gunv jomc kouv, meih yaac hnamv Ziouv Tin-Hungh. Gan jiex jienv ziangh, faaux zorng jiex ndoh yaac mingh, maiv gunv duih mbiungc, jauv yaac ndongc haaix kouv. Mingh haaix norm dorngx, meih yaac a'hneiv nyei mingh. Buangh haaix nyungc sic, meih yaac buangh hnyouv nyei tengx. Maiv gunv mienh daaih gorngv meih maiv benx, maiv gunv jiu-baang mienh maiv deix maiv oix, mv baac meih yaac maiv guangc Ziouv nyei gong. Meih longc nzengc qaqv zoux gan jienv Ziouv nyei eix. Tov Tin-Hungh dorh tipv qaqv ceix fuqv bun meih, orn meih nyei hnyouv, dongh buangh zuqc haaix nyungc sic. Tov meih maiv dungx guangc Ziouv Yesu nyei gouv, weic zuqc Yesu mbenc ziangh zingh nyei bun meih. Maiv gunv mienh daaih gorngv meih maiv benx, maiv gunv jiu-baang mienh maiv deix maiv oix, mv baac meih yaac maiv guangc Ziouv nyei gong. Meih longc nzengc qaqv zoux gan jienv Ziouv nyei eix. Tov Tin-Hungh dorh tipv qaqv ceix fuqv bun meih, orn meih nyei hnyouv, dongh buangh zuqc haaix nyungc sic. Tov meih maiv dungx guangc Ziouv Yesu nyei gouv, weic zuqc Yesu mbenc ziangh zingh nyei bun meih. Mienh muoz-doic, hnangv naaic mbuo muangx baac nzung liuz mbuo daaux nqaang gorngv taux, se gorngv mbuo duqv zoux hlo fai duqv zoux gong, dongh waac maaih mengh nyei gong, duqv benx bieiv zeiv, duqv goux gong-mienh, fai duqv goux laangz zaangc nyei mienh, goux jiu-baang mienh, fai goux mienh camv, fiu guanh, domh guanh, naaiv se mbuo zoux hlo nyei jauv oc. Hnangv naaic nor, Se gorngv mbuo duqv zoux hlo, mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux? Ei baamh mienh nyei jauv, ei naaiv mbu'tong nyei mienh nor, duqv zoux hlo nyei mienh naaic, zoux ciouv duqv, hemx mienh duqv, mangc mv jiex mienh yaac duqv. Liuz mienh oix zuqc fu-sux zoux bieiv wuov dauh. Mv baac mbuo sienx Ziouv nyei mienh, Ging-Sou gorngv duqv mengh nyei, haaix dauh oix zoux hlo, wuov dauh oix zuqc zoux faix, zeiz nyei saah? Hnangv naaic nor, mbuo mangc gaax, se gorngv meih duqv zoux hlo, meih maaih qangx, meih maaih ziangh hoc, yaac mv dungx maeqv mienh, fai mv dungx dorng zuangx nyei gorngv hemx mienh fai gorngv mienh, bun mienh dorng zuangx zuqc baaic hmien, zuqc nyaiv. Mv baac se gorngv mbuo oix dorng zuangx gorngv, dorng zuangx bun mienh hiuv nor, dorng zuangx ceng mienh, mv zuqc bingx jienv, naaiv se longx haic orqc. Mv baac se gorngv benx mv horpc nyei jauv nor, mbuo zuqc manc-manc hengx-heng gorngv, bun ninh hiuv duqv, yaac bun ninh mv zuqc baaic hmien. Mv baac mbuo mv bun nyienc nyei mienh haiz. Hnangv nor nor, haih tengx zuqc wuov laanh mienh. Se gorngv mbuo buatc gorngv, o, ninh zoux daaih mv yaauc, zoux daaih mv benx, mbuo ziouc njutc mv njutc nyei zoux ciouv, bangc mienh camv yiem nyei ziangh hoc meih gorngv ninh. Hnangv nor naaic ninh mv tengx zuqc wuov laanh mienh. Naaic se mbuo ganh haiz hnangv nor zoux haaix jangx mbuo duqv mengh, mv baac naaic ninh hoic zuqc wuov, zuqc gorngv wuov laanh mienh. Hnangv naaic mbuo duqv zoux hlo nor, mbuo mv dungx hnangv nor zoux bun wuov yiem mbuo nyei buoz-ndiev wuov laanh mienh fai wuov deix mienh. Mv gunv mbuo zoux hlo mv baac nzunc baav mienh mv oix caux mbuo yiem. Mbuo zuqc zaah mbuo ganh ndaangc zoux hnyouv ga'naaiv ni. Ziouc hungh mienh mv oix caux yie yiem, ziouc hungh mienh mv oix daaih buangh yie, weic haaix diuc mienh mv oix yie? Mbuo zuqc hnamv taux naaiv oc. Mv zeiz gorngv buatc mienh mv oix caux mbuo, mbuo ziouc aengx jaa lorz waac daaih doqc nyei, mun nyei, aengx gorngv bun mienh aengx jaa mv oix caux mbuo. Se gorngv mbuo aengx hnangv nor zoux nor, zoux bun mienh aengx jaa oix biaux gauh go, liuz oix simv jienv za'gengh mv oix taux fatv aqv wuov nyungc wuov. Mbuo duqv zoux hlo nyei mienh, mbuo yaac mv zuqc hnamv gorngv, O, yie duqv zoux hlo niaa, yie duqv zoux bieiv gunv mienh camv. Mbuo hnangv nor hnamv nor, zoux bun mbuo haih zoux maux. Mbuo yietv zoux maux nor, mbuo ziouc haih ceng mbuo ganh, liuz haih gorngv doqc mienh. Mv gunv mbuo ih zanc duqv zoux hlo, duqv gunv mienh, mv baac jangx jienv zinh ndaangc mbuo yaac da'fih hnangv nyei, oix zuqc mienh gunv mbuo, fai benx jiex mienh nyei gong-mienh, yiem jiex mienh nyei buoz-ndiev. Hnangv naaic, se gorngv haaix nyungc dongh zinh ndaangc meih mv oix meih nyei bieiv zoux nyei sic, ih zanc mbuo yaac mv zuqc zuotc jienv zoux oc, weic zuqc mbuo duqv jiex mi'aqv, mbuo hiuv duqv mueiz nyei. Liuz maaih deix ziangh hoc mienh mv oix caux mbuo gorngv haaix nyungc, fai maaih haaix nyungc mienh yaac mv lorz mbuo, mv daaih caux mbuo caangh laangh. Naaiv se mbuo ganh oix zuqc zaah mangc gaax. Se gorngv mienh daaih caux mbuo gorngv, caux mbuo caangh laangh, mbuo za'gengh haih tengx mienh nyei fai? Fai mbuo maaih hnyouv oix tengx mienh nyei fai? Weic haaix diuc mienh mv oix lorz mbuo, maaih haaix nyungc mv oix mbuox mbuo? Naaiv mbuo mv zuqc mingh caux mienh gorngv, mbuo ganh zaah mangc dangh mbuo ganh ndaangc. Liuz se gorngv maaih gong-mienh camv, maaih jiu-baang mienh camv, dongh waac yiem mbuo nyei ga'ndiev maengx, mbuo zuqc maaih hnyouv hnamv yuonh. Mv gunv mbuo oix mv oix, mbuo zuqc zoux sic yuonh nyei. Liuz aeqv, zoux gong nyei ziangh hoc, mbuo yaac zuqc caux ninh mbuo zoux longx nyei. Mv zeiz gorngv hnamv dauh, nzorng dauh, a'hneiv dauh aeqv, youx dauh. Mv zeiz baac baac maaiz yie ga'naaiv hengx jienv daaih bun yietc dauh aeqv, bun nqa'haav wuov dauh ziouc m'zing nguaaic nguaaic nyei mangc jienv meih, mv baac meih hnangv mv buatc nor. Mbuo ba'laqc hnangv nor zoux jiex ndaangc se hnangv jangx zoux daaih bun dongh norm ziangh hoc, dongh naaiv norm zanc naaic, mbuo zoux bun yietc dauh a'hneiv haih zoux maux, aengx zoux bun mv duqv ga'naaiv wuov dauh ziang naaic hnyouv mun, hnyouv ziang naaic maaih naanc mi'aqv. Weic naaiv nor, meih Zoux haaix nyungc oix zuqc zoux yuonh? Weic zuqc mbuo benx nanv leiz nyei mienh, mbuo benx mangc mienh camv nyei mienh. Hnangv naaic mbuo nyei hnyouv oix zuqc yuonh orqc. Mbuo zoux hlo nyei ziangh hoc, mbuo yaac mv dungx a'hneiv mbuo nyei mengh dauh jiex ndaangc. Se gorngv haaix zanc mbuo a'hneiv mbuo mengh dauh jiex ndaangc nor, mbuo ziouc haih la'kuqv mienh. Gorngv mienh yaac daaih caux mbuo fih hnangv nyei, zoux gong nyanc hnaangx nyei mienh. Mienh yaac maaih orv maaih nziaamv, maaih mba'nziu. Mienh caux mbuo hiuv duqv mun, hiuv duqv kouv, hiuv duqv oix fai maiv oix. Hnangv naaic nor haih zoux bun mbuo jangx taux mienh orqc. Mv baac se gorngv a'hneiv mengh dauh nyei mienh, ninh mbuo za'gengh mv a'hneiv mienh. Haaix nyungc yaac kungx ninh mbuo ganh haaix jangx gauh jaaix, ninh mbuo benx mienh. Mv baac ganh dauh haaix jangx mv zeiz benx mienh maiv nyungc wuov. Mbuo duqv zoux hlo nyei mienh, mbuo ganh oix zuqc zanc-zanc corng taux mv deix jauv. Mv gunv longx ciouv, maaih mienh caux mbuo yiem se gauh longx jiex. Mienh caux mbuo yiem haih tengx yaac haih borngz duqv mbuo nyei gong ziex nyungc nyei. Maaih deix mienh zoux gong gauh aiv mbuo, ninh mbuo nyei gong mengh mv ndongc mbuo longx, mv baac maaih ziex nyungc ninh mbuo yaac haih tengx duqv zuqc mbuo. Hnangv naaic mbuo mouz laanh mienh zungv maaih ziangh hoc haih zoux dorngc nyei. Mbuo nyei gong-mienh yaac fih hnangv, maaih ziangh hoc ninh mbuo haih zoux dorngc. Hnangv naaic mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv ninh mbuo mv baac ca'bouc zoux dorngc hnangv, fai mv hiuv duqv gorngv zoux liuz haih hnangv nor cuotv daaih. Mbuo mv dungx dorh ninh mbuo zanc-zanc daaih gorngv. Ninh mbuo zoux jiex daaih aqv, ninh mbuo zungv mv oix gorngv taux yietc dangh, mv oix neqv taux yietc dangh aqv. Mv baac mbuo haaix zanc yaac dorh m'kang loz-sic daaih gorngv. Naaiv se mbuo ganh oix zuqc hiuv aqv, mbuo mv horpc zuqc zoux nyei jauv. Meih yaac maaih ziangh hoc dorngc nyei. Se gorngv meih dorngc liuz, meih yaac mv oix bun mienh zanc-zanc dorh meih daaih gorngv. Meih nyei gong-mienh yaac fih hnangv, da'faanh ninh dorngc liuz, mbuo mv zuqc zanc-zanc dorh taux wuov nzamc. Nzamc zuqc maiv haih zaamv, gorngv zuqc maiv haih guangc. Hnangv nor zoux bun wuov zoux dorngc wuov laanh mienh haih mv benx yiem, mv benx hnamv, yaac nyaiv haic wuov nyungc wuov. Haaix nyungc da'faanh mbuo guangc duqv nor, mbuo gunv guangc bun ninh mbuo orqc. Mbuo mv dungx hnamv taux nzunc baav mbuo caux mienh camv yiem, mbuo mv zeiz kungx haih gorngv oix zuqc horpc nzengc fai zaqc nzengc. Nyungc baav da'faanh sic hnangv nor jiex liuz sung aqv nor, mbuo mv duqv mingh pan ceix aqv, mv duqv mingh lorz loz-ceix daaih tiux orqc, weic zuqc dangh ninh haih cuotv benx domh sic daaih. Hnangv naaic nor, guangc duqv nyei jauv guangc, zuov la'kuqv duqv nyei jauv mbuo zoux ziangx haaix jangx, m'deix sic mv cuotv nor, naaiv se longx nyei. Liuz se gorngv mbuo duqv zoux hlo liuz mbuo zoux maux jiex ndaangc, taux mbuo kouv nyei ziangh hoc yaac mv maaih mienh oix tengx mbuo. Zoux hlo nyei mienh yaac mv yietc liuz haih duqv zoux. Da'hnangv zinh ndaangc jangx zuqc maaih nzunc yie mv baac gorngv taux orqc. Zoux hlo nyei mienh, se gorngv yie yiem horqc dorngh, yie benx domh fin-saeng, mv baac dangh yie mingh taux hei, yie mingh taux laangz, yie mv haih dorh jienv nyei mengh dauh mingh taux wuov mingh. Mienh camv hiuv duqv meih yiem wuov horqc dorngh nyei ziangh hoc, m'norm mengh daaih yiem norm dorngx hnangv. Hnangv naaic mbuo duqv zoux hlo nyei mienh, mbuo duqv zoux douc, duqv zoux caamx baav, liuz aav dangh aengx maaih ganh dauh fai maaih siang-mienh aengx haih daaih div mbuo nyei gong. Weic naaiv nor zoux maux nyei jauv benx yietc nyungc zuiz. Ging-Sou gorngv taux zoux maux nyei mienh oix zoux hlo. Naaiv nyungc hnyouv se yiem hmuangx wuov dauh daaih, hiuang orqv wuov dauh, oix zoux bun mbuo mienh haih zoux maux. Yietv zoux maux liuz nor, mbuo ziouc haih zoux dorngc aqv. Weic zuqc hnangv haaix nor zoux bun yie maaih mengh dauh, hnangv haaix nor zoux bun yie gong-mengh hlang jienv mingh, mv gunv zoux daaih horpc mv horpc yie mv gunv aqv. Naaiv se mbuo zoux maux nyei jauv. Mbuo maaih kuv waac, mbuo maaih ziex nyungc cong-mengh longx nyei, mbuo oix gorngv, mv baac mv zeiz oix gorngv ziouc haih gorngv duqv aqv. Mbuo zuqc samx mangc gaax, mv norm dorngx gorngv horpc nyei fai? Mv norm hoc gorngv tengx duqv zuqc mienh nyei fai? Mv laanh mienh mbuo gorngv nor ninh muangx nyei fai? Mbuo maaih waac longx nyei, mv baac mbuo zuqc ginv mienh, ginv dorngx, ginv ziangh hoc gorngv naaiv horpc jiex. Maaih deix ziangh hoc dongh mv horpc zuqc gorngv nyei, mv gunv mbuo ndongc haaix oix gorngv, mv baac zuov dangh, mv gaengh zuqc huaang jienv gorngv orqc. Se gorngv mbuo zinh ndaangc mbuo mv gaengh duqv zoux hlo nyei ziangh hoc, mbuo buangh jiex luoqc-benv mv yaauc, buangh jiex luoqc-benv ciouv, longc maanc leiz, buangh jiex luoqc-benv hnyouv mv yuonh, zoux sic mv yuonh, gorngv waac mv yungz mienh, mbuo buatc liuz mienh naaic ziouc njaaux duqv mbuo. Mbuo ganh haaix zanc mbuo duqv zoux hlo, haaix zanc mbuo duqv gunv mienh, mbuo zuqc mv hnangv mbuo nyei luoqc-benv nor zoux. Mbuo buatc mienh zoux liuz nyei sic, mbuo haiz mv oix. Taux ziangh hoc mbuo duqv zoux laanh mienh, mbuo mv dungx ei jienv laanh mienh zoux nyei sic zoux, fai mv dungx gan yangh ninh nyei zaux-mbiec mingh. Mv zeiz hnangv naaic, naaic zoux bun mienh yaac fih hnangv nyei mv oix mbuo, hnangv mbuo zinh ndaangc mv oix mbuo nyei luoqc-benv nor. Naaiv nyungc zoux hlo fai zoux bieiv zeiv, zoux gunv mienh nyei mienh, zoux fin-saeng nyei mienh, hnangv jangx jiez gorn mbuo gorngv nor, se gorngv mbuo ei naaiv baamh gen nyei leiz, haaix dauh zoux hlo, wuov dauh duqv zueiz jienv njien-youh nyei. Haaix dauh zoux faix, wuov dauh zuqc njunc jienv lungh mueiz fu-sux zueiz jienv zoux hlo wuov dauh mienh. Zoux hungh nyei mienh duqv njien-youh nyei zueiz jienv, maaih mienh mbenc orv, mbenc diuv baaiv buangv dieh bun meih njien-youh nyei nyanc, njien-youh nyei hopv. Maaih mienh zoux nauc nyitc cangx heix, zoux ziex nyungc bun meih mangc, bun meih njien-youh nyei nyanc hnaangx. Mbuo oix longc haaix nyungc mbuo heuc mienh zoux, mbuo kungx nuqv kungx uv mbuox mienh, mienh ziouc oix zuqc muangx aqv. Mv baac se gorngv yiem Ziouv nyei jauv, Ziouv gorngv, meih mbuo haaix dauh oix zoux hlo, wuov dauh oix zuqc zoux faix. Yesu ganh gorngv taux ninh ganh, ninh se daaih weic fu-sux mienh, mv zeiz daaih weic bun mienh fu-sux ninh. Taux nqa'haav laai ninh oix zuqc zorqv mingh nyei ziangh hoc, ninh laengz gueic njiec ga'ndiev ndau, jaiv ninh ganh nyei la'sin daaih, ziemx wuom, liuz tengx sai-gorx mbuo nzaaux zaux. Zoux Yesu nyei mienh, haaix dauh zoux bieiv zeiv, wuov dauh gauh oix zuqc nyiemc ganh zoux faix. Haaix dauh duqv zoux bieiv zeiv, wuov dauh jaa oix zuqc liuc leiz mienh camv, fu-sux mienh camv. Mbuo mv longc maanc leiz heuc mienh zoux naaiv, saaiv mienh jiex naaiv jiex wuov. Mv baac mbuo longc Ziouv nyei hnamv goux mienh, hnangv Ziouv Yesu gorngv taux goux ba'gi yungh longx nyei Ziouv, ninh laengz siev nyungc-nyungc weic goux yaac beu jienv ba'gi yungh. Goux ba'gi yungh longx nyei Ziouv, ninh haih siev duqv ninh ganh nyei maengc. Ninh yaac haih beu longx ninh ba'gi yungh, mv bun hieh juv, mv bun nda'maauh, mv bun jiepv daaih betv ninh ba'gi yungh. Haaix dauh ba'gi yungh mun, ninh oix zuqc zorqv wuov dauh ndaam faaux mba'dauh mingh, hopv faaux mba'dauh mingh ndaam jienv, nzuonx mingh lorz ndie-beux. Haaix dauh dorngc jauv, ninh oix zuqc nyorng mbaengx, oix zuqc nyorng bieqc haaix ndau lomh mbiorqc ndiev. Da'faanh ninh ba'gi yungh lorqc zuqc wuov norm dorngx, ninh oix zuqc nzun bieqc naaic mingh zorqv nzuonx daaih. Ninh oix goux longx ninh nyei ba'gi yungh. Ninh mv zeiz zoux ciouv bun ba'gi yungh. Mbuo zoux goux jiu-baang nyei mienh yaac fih hnangv nyei. Mbuo goux ba'gi yungh, naaiv se benx Ziouv nyei ba'gi yungh. Ziouv ganh siev ninh nyei maengc maaiz yaac zuoqc mv deix yietc zungv ba'gi yungh, se beiv taux mbuo sienx Ziouv nyei mienh. Mbuo mv maaih haaix dauh mienh haih daic div ganh dauh, fai mbuo mv maaih haaix dauh mienh benx kuv mienh fai benx cing-nzengc nyei mienh haih dorh mbuo ganh nyei maengc mingh yienc duqv mienh nyei maengc nzuonx daaih. Mv baac Ziouv Yesu zoux liuz aqv. Dongh aqc jiex nyei, ninh hiuv duqv mbuo mienh maiv haih zoux, Ziouv ganh zoux ziangx. Naaiv se gorngv mbuo mv longc Ziouv nyei hnamv, mv mangc taux Ziouv nyei hnyouv nor, ei mbuo ganh nyei hnyouv, mbuo goux Ziouv nyei mienh, goux jiu-baang mienh, hnangv mbuo zoux ga'nyiec nyei gong nor, naaiv mv tengx zuqc mienh. Naaiv yaac mv zeiz tengx Ziouv zoux gong. Nyungc-nyungc zungv haih baaic jienv njiec. Hnangv naaic meih zoux bieiv zeiv nyei fai? Meih goux ba'gi yungh, meih goux m'jangc guanh, m'sieqv guanh, meih goux fu'jueiv, meih goux baaux nzung guanh, meih goux fioux la'baaix tangh nyei guanh, fai meih zoux ndau waac zipv kaeqv nyei bieiv, zoux nyungc-nyungc gong zungv maaih bieiv zeiv. Mv baac mbuo nyei bieiv zeiv benx zuqc haaix nyungc mienh? Mbuo zuotc haaix dauh nyei nyungc zoux? Zuotc Ziouv Yesu nyei nyungc zoux, mienh camv oix mbuoqc mbuo. Se gorngv mbuo ei mbuo ganh nyei eix zoux, mbuo gunv dorh mienh gunv nzaanx, gunv dorh mienh gunv ngaengc, gunv dorh mienh gunv zoqc. Tov Ziouv tengx jienv mbuo oc, bun mbuo haih hiuv duqv gorngv mbuo zoux nyei jauv horpc nyei fai maiv horpc. Liuz mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux weic bun mbuo zoux nyei gong haih jangv jienv mingh. Jaa zoux hlo, oix zuqc jaa zoux faix. Jaa dorh mienh camv, oix zuqc jaa hnamv mienh. Jaa div Ziouv zoux gong, mbuo jaa oix zuqc hinc Ziouv nyei eix leiz bun mienh buatc. Mienh haaix dauh caux mbuo yiem, bun ninh mbuo buatc, mangc duqv cuotv, mangc duqv hiuv gorngv mbuo benx Ziouv nyei mienh oc. Mv zeiz hnangv naaic nor, mbuo ziouc haih longc mbuo nyei maanc leiz, longc mbuo ceng-hlo nyei jauv, longc mbuo hiuv nyei, jiu-baang mienh mv hiuv. Mbuo duqv mingh tong ziex norm guoqv, jiu-baang mienh ganh norm dorngx zungv mv mingh jiex, mbuo ziouc hec duqv bungx waac-maux. Tov Ziouv tengx jienv bun mbuo haih hiuv duqv gorngv oix zuqc hnangv haaix nor zoux weic Ziouv nyei njang-laangc, mv zeiz weic mbuo ganh oc. Mienh muoz-doic, hnangv naaic, ih hnoi mbuo ziangh hoc yaac mangc daaih nzengc aqv nor. Tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic, bun mbuo baengh orn nyei yiem. Jiex hnoi mbuo aengx manc-manc buangh jiex oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有香号27，编码50000。 P.O. Box 27, อำเภอเมือง เชียงใหม่ 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095-685-0776. 095-685-0776. 095-685-4776. 095-685-4776。